Хакас республикада юкис паза иже пабаларының хай шо халган палаларына өскірсеткен сөбірелер саны 500 азыры. Олар да 2000-же олығыз қызыжық шутопша. Андық таңық еткен опека пөліктерінің семинарын асядып, югірдің министерінің орынжызы Ирина Ауль. Юкистеріні алып өскірсеткен кізлерге, чұртысты аймық сұрғылар пөгерге келесе. Хайзылары паланың бір тіл тапол бенжалар, алай бі олғының школадағы керектері жазық баршы. Бұ ойлен емес тоғыз. Мұнды полызыға опека пөліктерінің тоғынжылары келшелер. Олар полғыны город аймақтың ұстық бастанды барылар. Югірдіглік шылығыны таштыпта ештірерге жарадық тектегіні алалбан. Муниципальный бөтшті өкістерінің праваларын арышлер тоғыз оға жақсы тұрғысып барған. Шүрталар тесті 138 кізі тұршы. Бұлтыр 18 кізе квартиры күлістері берілген. Бүлтезен 10 кізе тұры тойын едер. Халғын ешіларды ташты пайманың оғын тұрыларын зар бір палада берілбен. Бүгінді аймақты 34 сөбіреді 75 өкіз олығыз қызжық өсі. Прайзы олар социальный тоғынжыларының қайындалар. Аймақ пасха тоқсыз ичепс, аймақ пасха мероприятийлер иртіршепс. Музейзе апаршепс, концерттер иртіршепс. База сюгеш, анда шүршепс. Владимир паза аны Рабиханукаевтер иже пабаларының хай ишо халған төрт қызжықты алып үскіршелер. Оларының постарының үс олық. Сөбірінің шүртозы на оңдалерді хайди паршатқынын ерепші семинар арылышыларына шоқтан. Сақ сырачатқан сорғыларының үрлескен. Аймық шеседен келген чонға олар хайди пөкілшеткені оға шапсық болған. Югередегілік шылығыда тегелек стол, паза мастер-класстар тоғынған.